Wapwoyo matek dano weng ma gitye i Kitgum. An nyinga kilwongo ni Michael Canogora, atye celman me Don Supermarket Kitgum. Ma Don location-ne ka ibino i Kitgum tye i Don Petrol Station, entrance of bus park me Kitgum. So wan watye ki jami mabeco ma wa offering bot customers ma iwa yom me jolo customers ma always gibino i Kitgum cause watye ki gar mabeco, watye ki wines ma ineno i ngeya kany, watye ki wines of all types, Pure Heaven, Altar Wines, watye ki Four Cousin, watye ki Amarula, watye ki Lambrosco, watye ki wines type mapapat ma ka in ibino, ibino inongo gin weng. Watye ki fresh breads, watye ki cakes, watye ki cakes of all types, party cakes, birthday cakes, small cakes of all types ma ka imito inongo i wel mayot, wel mayot, wel mayot. Watye ki breads, small breads, watye ki buns, we have also big loaves, watye ki donuts, itwero wilone i retails nyo we can even sell at wholesale. We have detergents, detergents ma watye kwede, watye ki Omo, watye ki watye ki Sunlight, watye ki both in sachets and in tins, watye ki Tosh, watye ki Nomi ma tye i tins, Sunlight ma tye i bucket, Tosh ma tye kono i bucket bene. Gin lajwa lak, gin ma yubo dogi bedo maber weko inen calo ngo, inen mamwonya. We have also decorating flowers, we have gift flowers, watye ki flowers me yik bene ma nongo tye maber pul ma ka wun wubino inongo i wel mayot. Watye ki babies items, babies items, watye ki baby sol, watye ki baby carrier, watye ki feeding bottles, watye ki moo duny pa lutino mapat pat ma nyingi dong pe aromo ryene i cawa-ni but ka ibino wakwanni kore ki kore dok wapwonyi kit ma gin eno tiyo kwede. Watye ki insecticides, insecticides tye ma tye types weng, we have doom, we have kill it, we have attack, watye ki arrow ma gin eno tye maber pul ma walego wun customers always ma ka ka obino kakany iromo bedo agonya me penyo gin mo keken ma in imito. We have also wine, not wine, we have juice, juice of all types by the way, juice tye mabeco, we have powdered juice, we have fresh juice of all types ma walego wun wubin and wunong gar eni. We have powdered milk, powdered milk watye ki Lato, Nido, watye ki SMA, Cow and Gate pa lutino matino ma pud kinywalogi anywala wa lutino size mo keken watye kwedgi. Wapwoyo matek. Also have biscuits, biscuits watye ki ma tye i tins, watye ki ma tye i box, size weng, watye ki matino, watye ki madongo, size mo keken ma in in customers imito we have them. Watye ki tea leaves, tea leaves, we have Nescafe, we have cocoa, we have drinking chocolates, we have coffee, coffee of all types, coffee ma watye kwede always watye ki coffee ma tye ma tye fried, watye ki ma tye bene natural coffee ma nongo pe ki frying gin weng gitye ibino inongo i wel mayot. Watye ki blue band, watye ki gin me camo mugati ma ka ibino inongo i size weng, size madongo, size matino weng gitye. Watye ki table flowers, table flowers tye, watye ki snacks, watye ki toys pa lutino size mapapat ma ka ibino in customers inongo gar weng ma nongo iyi yom ma pe wacce cause botwa kany i Don Supermarket Kitgum polle watye ki gar weng ma wanongo ni in ka ibino myero inongo kore ki kore. We have also drinks, sodas of all types of all companies gitye kany ma wanongo ni polle omyero obed tye wek in ka ibino pe dok ipenye gin moni tye onyo ko weng gitye. Watye ki yoghurt, watye ki fresh milk, watye ki jami madwong pol. We also have jami pa lutino, watye ki kiyo pa lutino, watye ki moo duny, lotions ma tye type mapat pat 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 pat. We have also air refresheners ma tye ma type mapat pat ka ibino inongo at Don Supermarket Kitgum. Wan i Don Supermarket Kitgum polle iwa yom ni ka in customers ibino kany omyero olo to inong gin ma cwinyi mito dok inong i wel ma irwatte ki in. Jo ma gimito kubbe kedwa tutwalle in case of orders ma nongo iromo miyone botwa, iromo kubbe kedwa i namba cim ma abikwanowu pinye-ni. Namba cim ma mega an macalo sales man, sales manager, namba cimma tye 0786 07 81 98. Namba cim mukene tutwalle omera ma ca mukene wateno kwotwa ni kwede, wacato ni kwede, namba cimme tye piny en 0772 29 34 96 en nyinge kilwongo ni Emma ma ka bene ikubbe kwede watiyo tic acel enoni waweko dano oloto kubbe kwedwa waniang kit ma nongo in itye kwede, kit ma nongo imito miyo odeni kwede, kit ma nongo imito nongowa kwede. Namba cim mukene pa ladit ma loyowa macalo babawa namba cimme tye +211 29 41 41 49 enoni bene ka igoyo cim i namba cim enoni inongo kony mapol tutwalle ma mako Don Supermarket Kitgum pien i yo enoni acel enoni ka ikubbe ki en inongo ga ma in imito dok ikubbe me niang nongo ngo ma mako Don Supermarket en titi maber tutwal. Namba cim mukene tye 0772 63 74 57 man mamawa ma ka bene ikubbe kwede ca okene ibiniang gin mapol nyo in case of any order you can also contact her direct ma nongo ikubbe kwede me niang kit ma biacara nongo imito ni oloto oo boti kwede. Pi ga ma ca okene gwok nongo imito niang bene maber itwero tic calo namba cim acel-lo me wek iniang ga acel acel ma watye kwede. Nyo gwok mogo ma nongo itamo ni iromo guiding wan kwede macalo in customers, wan iwa yom tutwal me jolo wun i kare ducu, kare weng. Wan wapwoyo matek wuribbe kedwa macalo Don Supermarket Kitgum, iwa yom tutwal me bedo kedwu dok pol kara at the end of the year polle watye ki mic mo wamiyo bot customer wa ma bedo constant botwa kany. Iwa yom twatwal ni ka oloto ibedo constant botwa ma iwilo ga ma waneno ni itye ka timo ga ma opore botwa, watye ki mic ma wamiyo bot customers at the end of the year twatwal i December kenyo wamiyo T-shirts, wamiyo ga mapol ma nongo wa wrapping maber so wamiyo me dwoko pwoc bot customers pol kare wadwoko pwoc bot customers mano gin ma acel ma nongo wiya tye ka wil me wacone wadwoko pwoc bot customers kare ki kare an apwoyowu matek Lubanga ogwokwu. Ka mo keken ma wutye iye, dok wunge ni ka wutye i Don Supermarket Kitgum, nongo wutye gang kikome. Wan wapwoyowu matek, wapwoyowu twatwal.